Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora hoi faro, Akwame Muttaheda delegation Arkanor sorzominor mazé mojud asé, tara tehkikat gorer, lekin tehkikator doran ar tehkikat bade Borma militariye zulum sitemor uggwá noya silsila cúru goijjé. Goya yián ekkán saza dedde ki Rohingya musolman ókkole delegationor mazé asé de camil membar ókkolore kiyólla tarar uore óiye de zulum hoiye, hoibar kucíc goijjé. Yani Borma hókumote e amol, e formula mazé amol goredde ki añára mariyum, tuáñra hañdiyó no faribá. E silsilar mazé duniyar bórar mazé Rohingya social activist ókkol yiánolla ki ezare héyal gorer, e babote ki sócer, yiánor mutaallik de asé tara ki hoito sar, aiyó añára tarattú fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamam public sector zedún mutallika asé, hás gorí ar de asé añí tawajjuh zibá niki de asé International Team for Fact Finding of Northern Rakhine State, ze uggwá mushtaraka team giyé, teamor sáte añár e ziníccán apil óibo ki gair janibdarana, free and fair, adol sáte ze mutassera elakar mazé inquiry gora zouk, ar de asé mani ziníc ziyán waki óiye maiyafuaindor sáte, gura masum baiccá ókkolor sáte, beguna ókkolor sáte, ítarar de asé mani cis yiánor mazé mukammal insáf dila zouk. Ar hás gorí zetará niki de asé mani ei cis yiánor mazé cámil óiye, ze hátkanda estemal óiye Borma governmentor, ítarar de asé kefere kirdar foijjonto sáza dibolla cis yiánor bebosta gora zouk, taki ainda civilian arear mazé endilla honó kisimor mani de asé wakiya noubot no aiyé fán. Yián ekkán duniyaittú de asé mani bála action lon sa mushtaraka juddojohed adde mani giya goríyore, taki publicor civilor rights hode yián ki, yián de asé mani duniyaire mani de asé duniyaittú zani faron sa. Ar hás gorí ze mozlum ókkol decór bútore ehón tokolifot asé, tará ziyánor duara tarár elaj óite, tarár de asé ki nam hoó de asé háibar loibar bebosta óite, tará nizor góror mazé wafes zai faron foijjonto, yián de asé añárar mani insani ekkán natar uore protest, ehtejaj táibo, ar híyanor de asé insáfor tolobgar tákiyum. To lehaza añí international teamore yián request goijjum, yián añár apil, mani de asé bor wakt e ziníc yiánor mazé gair janibdarana, munsifana, ar ki nam hoó adolor sáte cis yiánor mazé action on sa. Thank you. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. De añí message yián diyum de ziya ke Arkanor sorzominor mazé aijja ze uggwá investigation committee aiccé, añára Rohingya koume committee híbare añára welcome hoir Arkanor sorzominor mazé. Ar añára yián ummid rakí de ki ze committee ba aiccé, committee ba ye hákikot zanibolla buliyore ki óiye de, azadana tahkik goriyore, goribolla buliyore mozkura zedún Arkanor mutassera elaka asé héçe zaibo, ar mutassera afrad loiyore tará alog alog mulakat goribo. Ítarar fúañti hono military, hono government, governmentor hono officer ítara kessú tái no faribo. Yián beci zoruri, noóile ítara zodi under pressure aiyore añárar maincé hono ekkán hotá hoi no faribo. Etolla yián appeal gorim de committee híbare tará azadana tahkik gorok ar alog alog mulakat gorok. Ar yar bade duniyar samne yián waze gori dok, ere hoiye de ki. Ar sáte sáte yián añára ummid rakí de mozkura committee battú ke tará añárar case ore fura duniyar samne rakíyore añárar perecanittú duniyare aga gori añárar case hol goribolla buliyore kucíc goribo. Ar yiánor sáte sáte añára yián appeal goijjum de ki committee híbare Arkanor mazé zenkán insani hukukor khelaf worzi ór, yiánore fouran bon gora zouk. military crackdown gorér, ze kissú niki añárar maa boinor izzotor behurmoti gorér tará, añárar mal o asbabore tará nuksan foóñsar, hamla gore tará ondarai der, in fori tori bon gora zouk. Kiyólla yiánor zoriya ze uggwá eshteal Rohingya koumor bútore féli zargói, sobor goitte goitte tará ar sobor gori no farer, yiánor zoriya halat mozid hóraf ói zaiboi noóile. Yar baade Borma government ore añára yián apil gorí de mozkura komitire azadir sáte tehkik goitto do, hono rukawot no dalo. Añára puramon koum etodin accílam, puramon táito sai, añárare añárar tamam hukuk Borma yodade loutai douk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára United Nation ottún UN team zibá niki investigate goríballa Arkanor bútore, Northern Arkanor moidde aiccé aziya, añára ei investigation team ore hétab gorí hoóidde, investigation team or moidde zará aiccé, tará international community hísabe aiccé. Añárar maa boin zin ottacár goijjé, añárar maa boin zaráre rape goijjé, zaráre zulum goijjé, zaráre bái boin zaráre mari félaiyé, nasol kuci gorér, military ye zebábe gorí zulum setom ókkol gorér, ei zulum setom iín óine noó, yián toftic goríballa bóli, investigate goríballa ze United Nation or team aziya aiccé, ibá furafuri team or ze ekkán moksod asé, hákikot investigation zebábe ówa fore, hébábe goríballa bóliyaré aññí United Nation or fokkótti ze team aiccé, team delegates ólore appeal gorír ze añára Arkanor sorzominor indigenous ethnicity, Rohingya minority, United Nation or clause or moidde yó asé, añárar uggwá indigenous minority hísabe añárar hukuk, añárattún ze hókkun añárattún tará hári loiyé, gosob goijjé, hári loiyé de hukuk iínore añárare ferot diya foribó. Etolla bóli añára añárar right ore restore sai, restoration sai, añárar rights. Añárar koumor honókiyó na taalimi háisiyotot, fonná fori ala tobkat zabi, yián to duror hotá. Hána luwa loi, taga loi, tarár afosor lenden loi, tará endilla hálotot asé, kurár songor bútore zendilla kuráre bañdí raké, héndilla hálotot moidde fori giyé goi. Aññí Arakan Rohingya Youth Association Arakan Burmar fokkottún aññí United Nation or ze delegation aiccé, delegation iínore sóhi bábe clearly investigate goríballa bóliyaré appeal gorír. Añára fúnidde eçe zará niki rape óiye, zará mori giyé goi, zarár baf bái ókkol mori giyé goi, kotol ói giyé goi, military ye guli goijjé, hód tajawuz goríyaré, ze somosto onnai, obisar, zulum mun goijjé, zulum iín honíkiye sóijjo gorí no fare de héndilla zulum, iínore tará dhámasapa dibálla bóliyaré tará bibinno dóronor koucól ektiyar goijjé, bibinno dóronor tará trap ókkol loiyé. Ze trap or moidde English fori leki zane de héndilla báiyaindóre United Nation or delegates ól loiyaré dahá goitto no de. Ebong añára ei foijjonto zeddúr hóbor faiyí, zebábe toftic ówa foitto, zebábe investigate ówa foitto, ebábe investigate no ói, añára hákikot investigate goríballa bóliyaré añára United Nation or ze team aiccé, taráre añára earnestly request gorír, duniya agagura, aziya añára zará human rights activist ókkol así, añárar fokkóttun añára voice raise gorír de, itará, onora zará niki investigation or moidde giyón, ei investigation iín furafuri zebábe ówa forer ebábe no ór. Ebong zará onoráre information diyé, onorá taráttun information loi aibar fúañti fúañti, ói tarár uore bibinno dóronor military ye duñrar, lorar, marer, dórer, ei obosta ókkol fúnir. Etollá onorár investigation or fore ze somosto maa boin ókkol kúla asmanor nise mehénot gorér, hoctho far, hái loi no farer, tarár recót nai, tará bazarot zai no farer, tará ze persecution or moidde asé, ze atrocities cíkar óiye, iínottún ítarare amon goríyaré, iínottún bori goríyaré, taráre freedomly, tará nizor rights ore practice gorí fare de, héndilla hálot gorí donnán international community r hañsé añárar demand. Yián añárar hukukul insán, humanity is groaning in Arakan. Arkanor moidde humanity háñder, háñder de sillar awaz bair no ór. Aññí international community re beca beci aroz gorír, tarár furafuri bábe zate tarár hókore, tarár bisarore, amonor sáte, adolor sáte zate goré fán. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. UN delegation zibá giyé, tará free báfe public loi dola ói faron sá. Ze manúic mosibot zada ókkol asé, hítarar loi kullum kala dola ói faron. Ar manúic híine UN delegation loi oro free báfe dola ói faron. Yián añárar demand tákibo, ar kessú no. Héçe bútore añárar maincé za hoibó ta, interpreter zin tákibo, hí héçe añárar maincóttu interpreter ói fara foribó. Kiyólla héen hoilé tarár fóñrati ze interpreter ókkol aibó, híin banaiya interpreter óibo. Hétolla bóli añárar local interpreter zin asé, añárar decór mazé ehón Rohingya koumottú beci beci Ingrazi zanoiya ókkol, Bamiz zanoiya ókkol asé. Tarár bútottu interpreter óon sá, interpreter híine hí añárar maincór ham goríle sóiyi óibo de. Ar military ar fulisor, army ar de BGB r honó kisimor manúic Rohingyar loi dola óibar somot de interfere no óon sá. Yián hí añárar demand. Aziya baade háliya dui din foijjonto Mondur mazé, Mondu Busidong tará keri zin tákibo héen hoiyé. Hé hotá mozin añárar torfóttu demand tákibo de, añárar maincé Rohingya ókkole UN delegation loi oro free báfe dola ói faron, kullum kala hotábattiri hoói faron. Agor dóilla Hindure Rohingyar zagat diyóre héndilla hotá no óibella. Yá yó fúnir Hindu ókkolore Rohingya banaiyóre training diyóre tiya garai diyóre héndilla fúna zar. Añára freely hotá hoói faribella demand gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Myanmaror Arakanor mazé Rohingya musolman ókkolor uore ze insaniyotor hélaf karwai ókkol óiye, ze crimes against humanity commit óiye, yiánore investigate goríbolla international communityr ze delegation aiccé, yiánore añára tamam Rohingya ókkole warmly welcome gorír. Fúañre fúañre Bormar hókumotor hañsé yián apil gorír de, Rohingya musolman ókkolor uore ze military crackdown soler, ítarare górbarittú duñrai diya giyé, ar ítarar górbari furai diya giyé, furai diya zar. Ar ítarare beinsafi, harassment gora zar, greftar gora zar, ítarare mass killing gora zar, inore immediately bondo gora zouk. Fúañre fúañre Rohingya ókkolor citizenship sóho aró zedún insani hók ókkol asé, inore immediately restore gora zouk. Ar añára yiáno saiyum de, ze international delegation aiccé, ibare without any barriers fairly haz goríbolla bóliyore ejazot diya zouk, zeéne tará ze crimes against humanity óiye, yiánor real fact án ground levelottu tará bair gorí anit fare. Añára Rohingya ókkole yiánore abaró reassure gorír de, añára Arakanor mazé peace and stability sai, añára sai Arakanor zedún sisters community ókkol asé, inor fúañre hañde hañd milai peaceful coexistence. Añárare Rohingya ókkolor hélaf eén honó karwai gora no zouk, ziyánor dara extremism ei elakar mazé matá tulit fare. Yíanolla bóliyore añára Bormar hókumotor hañsé fura fura insani hókore samne rakíyore Rohingya ókkolor loi treat goríbolla bóliyore apil gorír. Onorár beca beci cúkuriya ada gorír ki onorá nizor kimoti woktottú ene lla khususi wokto niyali de yíanolla. Muhtaram janab Doktor Muhammad Rafiq sahab, muhtaram janab Habibullah Taj sahab, muhtaram janab Rafiq Ibn Habib, muhtaram janab Mir Ahmad Shah sahab, ar muhtaram janab Mujibullah sahab, onorá aró motnai beca beci cúkuriya ada gorír.